karaha ty ataony koragna amitsika agnaty réseaux sociaux ty zany any volagna fotony atsika jiaby fa mahita fa firy fanjava olo mamangomby mivolagna za amin'ny compte faky anao tsisy faux anao viavy olo jiaby malahelo commenceko izy atrendriky anareo jo mamieritry fa tamin'ny rafozako tsy nisy igny babanzanako Elta anareo mihevitry fa za hitanareo Florika ty tsisy la famille maty agnaty réseaux sociaux ty tsisy la famille maty tiako regnin'olo jiaby koragna anaka ty ary ty tsy fafa anareo mieritreritry anareo magnasasaza ny volagna za tsy publier na misy tsisy la famille maty za ary rangonaizan'olo za rango za tsendriky nihira mbala an compte-naka fa tsy haiko ino code-nazy amin'ny mandehandeha ao za tsara nahe nagnano profil noir agnaty réseaux sociaux ty rango za tsendriky artiste za ty misy la famille maty tous les jours misy avagna maty namagna maty tsara nataoko tato tagnaty réseaux sociaux araiky tsara ny publieko sara na ny tomoagny na nagnano commentaire ambadimbadiky tsara nataoko mety maromaro olo karaha zegny hato anareo jo mihevitry fa anareo isaka lera isaka par semaine isaka weekend anareo magnava profil misy la famille nareo maty misy namagna maty mitomoagny anareo zay tegna misy olo maty anareo tegna malahelo za maro volagna nataonareo za tamin'ny mamany Elila Colline tsy nisy igny maro volagna nataonareo za ndraiky fa misy olo mivolagna matoa Florika tsy mivolagna on hantony ambelanareo izy tsy volanareo mandeha magnasaza olo jiaby malahelo anao za raiky tsisy faux izy io minareo miaraka olo tsy misy igny ny atao hoe olo misy faux anao koa misy faux marigny anao mivolagna za tsy mety mahay vita io tsy tokony telefony ny hazonao honogna andeha tomagnizanao anao koa mankatia olo igny marigny bako anao mamahay relation naka ndraiky mamany Elila Colline anao mahay zay ndraiky zy tsara olo nisy problème mila MP publier mila preuve atao karaha ty ino ma raha ndi prouver ko aminareo agnaty réseaux sociaux ty mikasiky izy koa misy olo maty pourquoi j'ai besoin de prouver mila publier conversion ndraiky babanzagna mila publier ko sarnay mila atao karaha ty non je suis pas là pour faire le concours ndraiky holo atomboko miaraka mamanila Colline tsagny parce que nanomboko teo anareo tsy mety mahay vola ndraiky zao ka flash bi no moaly tsy nisy mbala koa supprimer fo midika atiny compte ko anao ny artiste anao tsy man mi soutenir zay anao olo jiaby mipublier anao tsy mipublier zoma za anareo fo za io artiste lera za magnano raha ataoko anao tsy mahay artiste anao tsy artiste lera ijo aminay misy tsy misy namanay agny anao artiste zoma important aminareo agnaty réseaux sociaux ty zay ny publication ato agnaty réseaux sociaux anareo meta io fa anareo kiambigny za edandagna publication za tanareo famira misy la famille maty ary malaza olo hain'olo tanisako aminareo izy atsendriky voanalohany papako tsy nisy magnaboa io capture preuve fa za nagnano profil papako tsy nisy tam décembre 2023 papako interkaza na avy za tandafy taty tsy tia koa papako anareo tegna ny tia papako za tsy volagna secret jiaby la famille eto fambarako anareo raiky aroe fa jusqu'à nanty mbala mamparary foko za mangigna ankoegny nakay raha ataoko agnatin'ny page nakay raha tiankalaza zao tsy mangalalaza ny faty ry avako aby raha mampalaza za ty ataoko pompom naka vodinaka fa ataoko aty réseaux sociaux ty za koa tegna rampalaza za fa tsy faty ande angalako laza agnaty réseaux sociaux ty azonareo zay na ino raha volanareo na ino raha volaninareo za tia laza oui fa tsy faty ande angalako laza pompom naka fo za mibongibongy fo angalako laza ndraiky baiser ataoko azonareo zay papako volaniko tsy nisy aboanareo ato capture fa Florika ny publier tam 2023 nagnano profil noir na papako naty za nitomagny papako fatinazy jiaby mipublieko ataoko story tato aboanareo za anareo fo zay tia babako za tsy tia babako ary ambarako anareo tam tsy fisiany babako olo jiaby misy problème de la famille tsara nataoko tato parce que pour moi il y a qu'on appelle privé anareo volagna za tsisy jery fa aminaka misy vie privée misy vie publique naka fa masitaiko izy bongibongo hitanareo io misy vie privée qu'on appelle privé misy koragna tsy ndeha aboely ato misy ny atao zegny maro koragna natanareo za mikasiky mamanila Colline tsy nisy igny za ndraiky mamanila Colline zegny tsara misy problème ary olo jiaby mahay la faminany mahay za matoa anareo za tokony nandiniky matoa na babanzanako nandagna ampody za tam public après tout ça après raha jiaby nandalo matoa ragnoko anabaviny Elila Colline nagnatoko anniversaire na dadinay tsy nisy dadindreo tsy nisy ni continuer ne fo parce que la vie continue ataoko za hitanareo franchement feno aminareo ta mamanila Colline tsy nisy za tsy nagnano publication tato tagnatin'ny 7 jours za koa tsy diso zay tsisy raha nataoko za après juste mino
TikTok nakandre olona avy niarahako tagny nataon'olo tam page tagny raha fa nataoko fahela na tamzay lambanaka tamzay ty fahela zany de soirée tsendriky naty maman lakoliny igny nalendro tam TikTok ny partager-ndreo tagny commentaire an'olo ya anao fiainagna anao volagndreo mandeha joli ato raha fozagna anao tsy misy anao tsy hitanay feky agnaty réseaux sociaux ty hoanareo tamzay vavanaka nafodiko fo nefa tsy tagnaty publication naka zany nagnano publication ex naka zegny malandi igny fa olo nangala izy tam TikTok ny publier tam page tagny vinao mandeha mareo izy la vinao continue volagniny nefa i rafozagna anao tsy misy depuis quand ma misy olo maty ke la vie tsy me continue de rangony mbiagna ma misy olo maty ke la vie tsy continue na babako fo naty tam décembre la vie nakambala me continue fo na olo fo maty vady a mila forcer n'olo mihinagna parce que anao velogno la vie anao mila me continue pense à tes enfants zay courage ataon'olo minana anao fotony anao mbala velogno fa za mamontegna tsy hinagna harary anao tokony vonegna baka izy la vie nantsy tokony mi continue hein na olo maty zanaka fogno olo avy mamangizy mampina izy forcer parce que la vie mila me continue depuis quand manisy olo naty ke la vie tsy continue zany soma ndraiky ry zanako nataoko tam storiko 7 jours tsy ako tsy nisiany izy fa navoalevigny jiaby igny ia la vie nao mandeha mare ato la vie nao mandeha mare rafozagna anao tsy misy anao olo tsisy fo mamorky zay volagna navoaza tamzigny izy manarô ny misy fo zegny lagnana avy ato waye pour 3 jours photo de profil pour 3 jours hein déjà olo koa misona zegny tsy tokony hitaka ty réseaux sociaux ty ato bako fonao koa marary zegny anao tsy tokony tagnaty réseaux sociaux ty aia olo maty miaraka maty 30 minutes anao hato miaraka misy olo maty 30 minutes anarô ato mbabababa ato anarô zay tegna ny malahelo aminakay za mandray nouvelle amin'olo mamparary foko za tsy tafitagna téléphone zegny tsy téléphone zay raha masetry za le temps za mi-accepte le temps za me réaliser tsy téléphone raha masetry za ry avako aby fa jo ça vient la mode amitsika farany malahelo photo de profil adignandreo anarô magnano photo de profil noir igny 3 jours rofagna amin'ny story io amin'ny en direct ro mbara midika toka profil noir c'est quoi ça c'est de la merde anao ko fa anao tsara be fiainagna anao tsy maintsy me continue pourquoi na magnano photo de profil noir olo magnano photo de profil noir zay tsy hita koa izy hein tsy hita koa izy au moins na 3 mois tsy hita izy agnaty réseaux sociaux te désactiver ny contenant tsy zay fa tous les jours hato photo de profil noir anao ndraiky tous les jours anao hato anao mbara azovy ma olo nitombagny tato tam rafozako tsy nisy igny mbara anarô za firy jour ma photo de profil hitanarô tato firy jour na digny firy mois na tsy nisiany fo tsendriky 3 mois la vinarô fa mandeha mare 24 heures photo de profil ntomagny 24 heures tomagny photo de profil olo jiaby barara olo jiaby magnasany magnasa florikany magnasa florika hein firy jour na digny 3 mois na digny 40 jours amin'ny islam 40 jours na digny 40 jours tomagninarô tato na digny 40 jours hein pour photo de profil na digny firy jours za fo zay tsy mila mivivre za mila mamontegna tsy mihinagna fa narô zay la vinarô continue tsy malahelo za tsisy fô za joy artiste tsy misy na mantegna karantegna zegny za tsy hitanarô magnano commentaire za tsy hitanarô amy publication za tsy hitanarô amy réagir tsisy fô fa avy koa publication mandeha aminaka tsisy fô za anarô jiaby mitomagny bararara mipublier impenany mipublier sarinazy jiaby anarô tegna ny marary fô fotony angalanarô j'aime angalanarô narô tegna ny hendrika anarô ato za hitanarô koa tiagnaram-palaza za mora tsisy artiste malegna agnano beze ndraiky florika manava commentaire ao fa za florika malegny beze agnano koa ndegnano beze legny artiste tia beze o za zegny tsisy artiste mivo malegny jaune olo ato feno florika agnano beze raha mampalaza za ataoko beze raha hafa za atao magnefa lelahy za atao mangala vadin'olo za atao magatsako magnino vodiny akampiasaiko fa tsy fatin'olo tsy fatiny la famiko loso atsika papako volaniko tsy nisy tam décembre 2023 azovy neta florika nagnano photo de profil tato azovy neta florika ny publier serkeny babako tato azovy neta florika ny publier izy andeha nalevigny tato azovy neta florika ny publier de tomagny tato egny babako 24 heures sur 24 za tato azovy nefa babako tsy tia koa babako zio io babako niteraka zana avy zandafy aty volanany tsy tia koa babako zio io baka io tamzigny za raha vavoko taty no nisy tsy nisy izy nagnampody volanany taminaka fa za koa tsy zana voabaraka babako tany ry anadako ry lafilafamiko tsako azovy nagnano farany tomagny tato ro tsisy raha nataondrô afandra andeha ndivezagna izy ro nagnano sary tonga ng'omby za tsy nivolagna tato ro nagnano sary farany tomagny tam
profil nangan profil noir aro nan publier sa ren babako nangan fara ni tumani ro tam continue ro time nefa anda ndivez nga babako zevro jab nangan sar nangan cotisation tonga ngumbi anda ndivez nga babako anda fan divez nga is ke depuis nat lambanas serkainan ampihin nga hulu florika ndekr na mak tam tele creole riteria rai ro jab nangan cotisation nangan pizza ira vavu kutati momanzu itis moyen après nange fa ni rembourser tam nakai fa zana nangan tam babako zazareki titiako babako natok tatu zen marar zandak na saeko la famille tam commentaire yo na ro vlog mangan faran mi tumwani anefa tiana ro anefa na ro mi sivo la famille mbela zengi zevo baraka zahanga yu problem la famille nefa ana daintenga rava vintenga a Madagascar han ha natok tatu matua zamanginha kweng nakai matua ultimi vulnga ana rosa msexte ulo vie privée nakai tim garder pompom mangatin canal plus florikati ha babak tinis zazareki tam décembre tini tumang tatu zar tin publier tin nga story tin nga photo de profil wala fa mbala pompom nakai fitanaro ti suhul na era hazen al chato ko ngatanga fa ngampenga public ni tumanyize kuri na mak tele creole group nena ngam pisa elu weng fotun tam na kanisi economy na ka 500 euro na le fok tang ni vanga ngumbi na pinan nga wulu andanzing afa 3 jours da venga baba kuzef na sar na bakatangre la famille de merde tin tumanyize tatu zafo vatu wanaro rava vuktati fend mais na miani njaranazi rava vuktati ala réunion zena nging tatu rotang fara na ni tumanyi zenga mezo kono rofa na ro jafo kena ro jabi fatrat za tstenga sasa nangan faran ni tumwanyi rotang ni tumwanye nangan photo de profil noira nangan ni publier babaku nangan tis rana roto il fandro kana ro jabe ijo yukwa rafuza kuchinisi hini ijo yukwa flash bira rava vichika jab chimisi ana romba la havu kwa femza ana rona yita tamatavi histoire check le larwe na lanza zeta ngati réseaux sociaux tatu frère da karo itana roin ndaki tana rotat fleur kana publication ne fa roin na laza tata matavla de septembre masla ngul mazunu histoire ze utumbarek ana dakro la roin itana rotat fleur kana publication ngan photo de profil noir abona royo preuve ne fa roin na laza tisul chin publier na tala réunion jab tati tisul na fa roin ana dako tata matav toro ran de sek ndesinran masro kwa has na rohunu ana dako zam studier la famille en privé c'est le plus important nakai fa ti public tumwanye etu pour une question de 24 heures am tumwanye après mdeng femme boîte de nuit femme de katoka fa la vie est belle en tant que je sais que fena na katimenti continue zatanda nganu hatu amda kat c'est pas ça l'importance ma toi babazana kuna pour en public ma toi la famille nan rirango ko la famille na tan anniversaire en zana queen mi pet ka exemple en direct Miss Deacon as na rosen zami soutenir en privé zati mi s'appelle vidéo ni rafuza queen ndakizi baba njam souvenir nana elta atu na to capture enregistrement fa yuni ni zana ku ndek dadin fa yuti na to ku wende public ku hetu anga boka preuve amnaro j'ai rien à vous rendre j'ai rien à justifier amnaro yuni zana ku dadin tinistio tiela yunkuwa yuni naz el tandek dadin ariera gramera naz bako babanzana ku meraze titiyoko ti en la famille na kajab meza timangana rahazen tisu langnul maeza nana mak proche maefa zati tiam publier ko famille la famille kuma tenga sur réseaux sociaux ti pourquoi faire pourquoi ça va de témoigner ita fazama la yeli awon sasan mangan mi film habi waye lo sana beka no fato fara na no mala yelu no malzama ita flash bilo sing mi tumanye na baban la famille nanti tatska mi tumanya ngati réseaux sociaux ti mangan film no mi tumanye no waye rebavko ti meta to no mnyen pema no mala yelu mi tumanye no mi la bokono public fa kom kono faranti ayiz ana faran mala yelu ana rose mbingza na commentaire toutes mes condoléances na réaction pleure en rose me florika na nova vidéo ti manu kunyana na romi fadiana mandemi vulnga we florika chiskera florika zenwen florika ti ma réaction non je ne ferai pas na zov ti misam nakai na zana kuna zov
Bako ul ko ul chimisi amnakai. Zat staf tanga telefone ti. Ti telefone ti na vona lon sarumbako. Fana rosen magagazana rotengan malaelu. Ana rotengan faral mis foti. Miarka ul chimisi reng na rofa telefone ti na base chenaro. Yona ro. Zandet ti alaza uza fa ti fata negala kulaza. Moram na kama ngala laza za jona katangal bez na mare tisi hul maleng bako timila ifek vola foto za ul itanul ka fam kaski florika foto za ul ma fek hud florika rek kaste zan ka bemari vorek black na diarek zeul ma fek hud tinga ti réseaux sociaux ti ze jo mira mangan bez ndayer fu ze falasa fama tua za tatuatu manginga kwa na ka fatita ro ni publication ni you vie privé ko projet ko on hantun mas na romi zahava fazam kap ano já porque Fatima Laza já Fatima Razo patati patata continua cá déjà na voix pire ni na voix signal na rbe maru na voix Cesarek castezam ka bemari na voix e ondi catalana na voix e mi réduire o diabo mzano fin antim mois de novembre ayu mila mangane formare mangan pudul talua na voix signal conducti malgré tout ça bala itam zahavanul fumi sul jom mi tap florikat ma itazafik fa déjà zen korek na compte tina vo signal hein Facebook ni réduire ul jab za ko tengan bez antem palaza na rivatiza fa malaza yedi za de toute façon za ul fa malaza na teno na teno za ul fa malaza fa projet ku jo atu afa ma to za itanul chita itanul atu ti mangana direct kala talwa publication fa tis za fa ti forme la musique vina ka privé atu ti scalaire zen projet Zem kara faza tatika. Zeng projet ko, bientôt je fais ça, bientôt non rafa itanaro mpot ka fu itanaro. Ti jarana kama nganzenga ti réseaux sociaux tiatu. Hein? Ti anjarana kana ngara zengi atu. Asnaro zengi. Anaro misi vuna wera na ton kastia ti manjar na manjar zati zanga hari. Zati zanga arma dem jujira na ton kastia manjar sa ti manjar. Ratono fienga na koma manjar na ti manjari. Ano ulumbelu sambulumbelu ngafika mjije ulu eske meratono fieni ngano manjar daoli ratono fieni ngano manjar diabre treta zati zanga arfa za posina ro question fana na raton kasteza mkabe marivu manjar na ti manjar zati zanga arma dem jije iz ano ko zanga ari tara jije ulu fana za fun fen fa utanga e ko ratok marti manjar am dunia ti nanga ti réseaux sociaux zeng na fieni mera moni na mjovi je suis personne pour aller dire raton kastia zanga be marivu manjar na ti manjar fani raz ko barana ro fumu zati mankala iza ntankulumbelu zamangala kote afa na zatatu zani etetra zengra na ndona toni kwa fa zati ne etet flash bin na ngan le pibi fambara ku ul fu compte faki ni mangan mamel chau mamor ul nat fa zati ul réseaux sociaux tanko naka artin kuranga taminul fa zana ita pibi compte chekunin tamni ninu tamni groupe ulun partageam groupe hita kwen ngatin jeu kunangin ma ul mangara karati manda mamorung fa flash bi mati fa zanek tinandin fa flash bin na ngalerati am palaza is no fa za ko na ita pibiu za to ka deni vul ngatin jeu ku we nangin ma ul manda mamorung fa flash bi mati anda parparit kando bankalaza we fa a flash bi mati zeng tangatin jernaka arana ro jab mandam vulna kastiayu za sur certain zeng tangatin jernaro fana ro hypocrite ti manjari sani abul jab gas on se connaît atika tanaro sam ti manjari fatika ti chakarka azovnia to wenyi coupable am ramandalu atika gas ti rechercher en 24 heures azovni coupable leng ulu ita tikare kam zengi sulafka ing sambor tika jab yatu atika jab manga sar faran na laelu kaya tamna romwa na ita publication ying no mwal chako no mwal marandeng ni reagi kala tanaro révolté yu kaya naro na ti rechercher tatul jabala abne ti mara maring sakara kore ha zani etet zenkwar maru nano vulnga yu kwa merde no va no stonaro be hypocrite ka réseaux sociaux ti fa maru na dini kara zengi una moru fotografi fa matet ki mandalu hatu artiste zena azov zengi atonul mati sakin za josa tina vratonul nati tam 2022 publier nul rib floricax dans tam automobile si za ton pinanga nis faulu rakara zenga boko tsisuli etete ndendin kwez seratika yingi zu fati on tini accepter maru tini accepter
Tsanga tinjery tsika fona randrainka ulun partage bako zitsy hoe olo karakory karatoko zana hita compte fact compte continue za tsy nidiko tam groupe hitako hoe michelagna karaha ty fo hoe izy tsy ako marary mafy magnino na ino volanko magnaraka tagaty nijeriko na ino olo magnano raha karaha ty fotony tsary hita izy nagnara karaha zay tsary nisy olo angataka ta tsary hita hoe tsary regny flash bi narary teo tampoko olo fitanao partage agnatin'ny groupe izy magnano karaha ty normal izy koa misy olo mivolagna nareo mba voleza magnano raha karaha io mipartage raha karaha io mamorogno hoe izy marary normal am côté naka karaha zegny za mivolagna aminareo za mbila anareo anareo ny tegnany malahelo ataovanareo publication nareo tomagninareo capture d'écran vie privée nareo tagny ataovanareo ato hempaka anareo fa za mivolagna za ty misy la famille maty tous les jours dadilako baka tam mamako tsy ela même pas 6 mois tsara nataoko tato profil noir tsara nitoma baka olo malaza niboaka jusque tam TVM olo maro maventy jam ministre baka tatanarivo ndanagnato fatinantagny baka am mamako dadilako baka am mamako baba niterakizy tsara nataoko tato baka niboaka tam TVM tatanarivo la famille beavagna tsara nataoko tagaty réseaux sociaux ty atangalako laza nefa zegny olo malaza olo agnabo indrindra ry ministre ary azovy jiaby baka tanany jusqu'à boka am TVM fatinazy tsy nataoko tato zany kaiky la famille ko am privé azonareo zay anareo za mandeha volagna fa za tsisy fô patati patata parce que za tsy mandeha mitomagna agnaty réseaux sociaux tsy micapture tsy mipublier sary tsy ako tsy magnino yelanareo za manomboko niany ty koa fa misy faty agny aza mandeha amza page Florica aza magnantegna fa Florica andeha agnano publication aza magnantegna koa hita commentaire Florica am publication n'olo toutes mes condoléances aza magnantegna fa ninaka privé za mikako olo am privé za misutenir olo am privé za magnatriky anjaranaka am privé c'est ça l'importance fa tsy andeha agnano photo de profil noir pour 24 heures baka eo amizagny adigna anao mandeha boîte anao magna story na magna sanjinao sexy adignanao anao mandeha migeka tokanao adignanao dadilako zay volanko même pas 6 mois olo malaza tsy olo malaza karaha ataotsika fa olo agabo indrindra olo hainy olo baka sika tam TVM ministre jiaby baka tananjotro tagny la famille beavagna tsy nataoko tato azao naezay tato nisy olo naezay tato aboanareo anadako aroe tsy nisy nandesiny ranomasy tatamatavy anadako tato anareo nagnano cotisation ensemble la famille nay tagny hitanareo tato Florica nefa zinalaza tato azao olo tsy nipibie frère anaka aroe indesiny rano igny azovy tatamatavy indesiny ranomasy azovy tsy nipiblie tato azovy anareo zay tegnany malahelo anareo zay tegnany tena dako aroe igny anadako roa tsy anaday hoe vandivandy anadako c'est mes frères za tato nagnantomagninaka tampoignaka tato zay jiaby ndry la famille nay nagnana tokony ataonay j'ai pas besoin de tomagna anareo malahelo patati tato karaha anareo non fa za tsisy faute za mbila anareo misy fo mitomagniza fo anareo am public eto hempaka anareo boko afaka mare anareo fa mala vie belle anareo eto baka tsika iza la vie nareo tsy continue anareo farany mitomagny be tato igny nalahelo misona tokony 3 mois anareo tsy hita agnaty réseaux sociaux ty tokony agnatin'ny 3 mois anareo tsy hita fatiny babako za tsy hitanareo tato fatiny anadako za tsy hitanareo tato dadilako za tsy hitanareo tato maro la famille ko maty ry namako za tsy hitanareo tato tsara hitanareo agnaty réseaux sociaux ty Florica raha volaniko zay rendriky za tsy endriky nagnano hira raha za mipetraka ta Mayotte bala tsy endriky nisy olo nahita amin'ny Facebook ny Florica ke profil noir na mitomoagny fa ça c'est devient de la mode zio io magnano profil noir atao mode atao ry profil noir na sarin'olo igny mihitsy zegny publiegna eo cerkenana atao photo de profil c'est quoi le but en fait cerken'olo igny ataonao photo de profil ino bino ino tanjony misy olo babany maty babany niterakizy izy story feno karaha magnano vente en ligne ny lamba igny story nany feno izy agnatin'ny lamba voile izy alevy agnatin'ny lavaka feno tsy haiko nino tanjony c'est quoi le but de faire ça izy koa ndraiky anareo volagna fa but tsy haiko aminaka karaha hoe andeha andafo hira andafo son andafo lamba
Ato publication tsy mety mehe vita agnaty story nan publier intanjogno babanao tsy misy tokony telefona dignanao na misy olo maty zanaka jo io mbala magnano fatindra karaha ze maty vady miaraka maty izy amregaty réseaux sociaux ty fo anao malahelo loatra karaha alahelo anao tokony tsy adignanao téléphone ty pour moi personnel le temps à m'accepter le temps à me réagir tokony adignanao réseaux sociaux ty téléphone tokony tsy azonao hono feky tellement anao midélire anao marary tsy zay ndraiky voavoatsika jo io téléphone vona aloha anazotsika hono io tsika amy téléphone patati io tsika igny ato nanaovako vidéo ty volanko anareo manomboko niany ty aza miambigny Florican agnano publication n'olo maty na la famille ko zegny na olo namako proche zegny na artiste karaha za elanareo za tsy tegna vidéo ty volanko fa trop loatra fivolagnanareo za mikasiky misy olo maty anareo mitsidiky compte naka misy olo maty midriky anareo mandeha midriky agnatin'ny publication naka misy olo araiky maty anareo malahelo io alahelonareo tana aminareo agnatin'ny publication hato hitany vahoaka fa anareo misy faux hitany vahoaka fa anareo tegna ny malahelo fa za tsisy faux ty za mbilanareo za agnatin'ny fiainagna naka nino privé naka hato fa ça vous regarde pas azanderigna anareo lera fa za ty koa fa tegnano raha mampalaza za la seconde fo tsisy holo malegny andegnano bezo ndraiky za tsisy holo malegny na fa miaro mamby Florican non volanko za jo mbala tsindriky agnatin'ny zay mbala maro raha ataoko ato matao zany jano mbala misy prioritaire aminaka tsindriky après za misuivre resaka pompomo pibongibongy magnano bezo agnatin'ny page ty ato tsy zegny raha mampalegny za j'espère que navy aminareo message babako tsy nisy za tam décembre za tsara hitanareo tataboa capture am commentaire ao anadako areo nalaza be tatamatavy ndesiny ranomasiny za tsy hitanareo tato dadilako malaza hain'olo izy ka tam TVM za tsy hitanareo tato rafozako mamaneli lakoliny za tsy hitanareo tato arera grand-mère na mamany koa arera grand-mère zanako io za tsy hitanareo tato donc artiste tiako mandeha firy za tsara hitanareo tato elanareo eky raha momba za mazava elanareo fa nareo tegna ny malahelo mintao fa nareo magnaratonareo ato mitomagniza fa nareo empaka fa za mbelanareo anareo jiaby magnano farany malahelo farany zegny maro ny public gasy hypocrite atsika hypocrite za jo maty volinambarako farany za koa maty za elanareo za tsy publienareo ato parce que za sasainareo empaka clip nakaty za tsy pousse anareo lera za maty amizay anao ndraiky Florican dala maregny tam réseaux sociaux fa anao tsy foine ale diny fandroaka isany lagny mipublier za fa sy akorango za mbala velo zao diny fandroaka isany anareo jiaby ary publication ty ato enregistré tsy miala eto linamboa isany anareo jiaby za koa mbaty anareo mipublier za ato diny fandroaka anareo jiaby za elanareo faty koa fa maty agny pas besoin de votre tomagny agnatin'ny publication olo velogno io tsy tianareo détester nareo clip tsy partager nareo olo atanareo karaha ty asayanareo gratuitement lera olo tsy misy amizagny nareo magnano sary malahelo avy aby hypocrite magnano sary tomagny aby magnano direct aby tomagny aby linamboa isany hypocrite tegna ny olo mamoriky baka etanareo mamoriky tsy raha mamoriky magnamia poison fo legny tegna olo tsy tianao magnano sary forany mitomagny amin'ny direct io lilamboa isany aby ninaka fa mbarako enregistré liny fondroaka isany aby lagn'olo mandeha publier za mano mitomagny mampalahelo mampalahelo ale za elanareo naka fa mbarako sandra fotony izy igny jo izy tariky lalagna raha vavitsika igny tsy zovy koa andra i fin d'année koa fa fin d'année olo fa mizaha fo karakory ino azovy koa fa mitseky antegna azovy koa andeha koa zena mbarako anareo matoa la famille babanel ta matoa papanel ta jusqu'à mianty tsy question zanakanany zegny et tout ça za koa viavy tsy manjary farany tsy manjary amy dunia ty mamany tsy nisy j'ai rien à foutre ro tsy nandany petaka ndraiky za tsy navitana anniversaire any zanako igny la famille nanako vavinazy jiaby rirangoko mazava zegny fa matoa ro navy misy hantony
artiste zarek tsy publier maro la famille zanany cousine zanakanazy zanakaravavy tsy publier tamzigny tsy ataoko andaga lalaza hitako anarô jiaby mitsidiky compte naka page naka tamzigny fa non za tsy nanano plaisir anarô i publier koraganay i publier sarinay souvenir anay i publier non io za ndraiky izy antany misy zegny mahay relationnaire hoe karakory tsara iny manque de respect io tsara nagnasa io tsara nisy problème ndraiky izy tsara iny malo ndraiky izy et j'ai pas besoin de prouver agnatin'ny public eto ke ty comme koragnanay ty zahay non y a pas besoin izy efa antany misy zegny manitsinitsy iny souvenir anay roe fo c'est tout izy miveuille amy zafiny point miaro zafiny izy mangataka amy zagnahary tombo tezegna point barre mangataka aminazy isanandro zafinao veuille tombo tezenao fotony malahelo tsy hitany fa hitany amin'ny appel vidéo ndraiky sary fa tsy hitany karaha io mampalahelo donc ialanarô za zay firambarako anarô za fanan'olo misy havagna maty isanandro ndraiky namagna maty la famille maty fa j'ai pas besoin de venir ici andeha iprouver aminarô quoi que ce soit ino matanjonarô mandeha micapture conversation narô en public c'est quoi les tanjogno beka fa narô igny zegny olo fankahe je comprends rien en fait c'est quoi le but capturer une conversation privée na sasany fa misy depuis 2022 depuis 2009 depuis 2019 depuis 2023 depuis 2022 si même tu as publié conversation depuis 2000 je sais pas quand publié non yo no ti mencha et depuis zen charita na ko ze nouvelle nous lina tono tienga no tumang beatu yu bayak baka ya un mois na ron kuranga na ya 3 mois na ron kuranga ya 3 jours une semaine ultiano beba tumang beno yu merda na ro jab manga zwat la gitite za manga sasa za chesa kulwana vaza yu gaga sasa non je suis en direct mangan mitumanga na ro jab ya yu ya ana ro farantia izi na ro tokun we ci public ci conversation depuis 2023 22 depuis andi publier na ro wato amni ravav chikany ana ro faran malayel beyu bonjour benaka joliska tokuni ya 3 mois ya 1 mois ba farfarati ya une semaine ya 15 jours ya 3 jours ano malayel beul ti ano malayel beyu capturer na ro conversation depuis 2000 kala la 8 ans ano ro fatis contact de ko ulti ano be mam tumang be non public yu ti menchana din fandro kana ro diabo mga zolangin zati mavuzul langin tia langin mare zena nga zutang asasayet zari na futra mana video na ro dia parce que maru nga zutatu itap voulez na ro vul nga za aya conversation rap chak 2004 time fami 7 ans 6 ans chak firtang capturer nga yo ravav kwe na bav kwe zant kwe zo kwe ti ko no zenye ti kuranga tikarwe ale din fondro kayisan zayala naro yela naro za vlanku zengi fana ronda kala yel naro yu ndek kulum kuranga naro ya 56 ans nyanchinis na nouvelle na tie naro fa firtongu nyari waye ti kuranga na in ma binaro c'est quoi le but beka to fani kuranga tamnan beka no fa toni kuranga taminaz Misat vlon comme nous conversation depuis 2018 depuis 2000 chek firi kala la 8 ans publier na roatu zambila na rosa je n'ai publié je n'ai prouvé nulu compte ro madame ngan commentaire na ro en publication am supprimer ko bloquer ko zayala na ro vlanku zengi zati tisfo zati malael mazava na baba kuchimis na dak chimis na zop chimis afiana na kaza yala no faza tana ro fana mamor kam dunia ti fana ro chara fanga mis jer na ro mis fo jabe mtumang beatu yu ato fana ro fu tuma na ro jabe na kavi atu angati réseaux sociaux ti ana ro jo yam jet bakati kamza etu bakati kamza weekend ti avi tikani tumang be angati réseaux sociaux na publication yuma et tu as ko tiam bar et tu as ro ko tikan fien ngana ro i sortir des restaurants je sais pas quoi tian du voyage ti arek na dinga ko na artiste fu sambi artiste pourquoi tu sa henaro mar contrat mismas contrat joyu ti signe annulé la vie continue fou Flora Kazarek vous êtes mas mangal la vie continue hein
la vie Florika zarek fu zegny tsy mahazo magnano la vie continue kofa misy olo araiky zay maty ataon'olo agnaty réseaux sociaux ty ato. Itatsika par exemple afaka moi hein kesi contrat nan tsy annulé parce que la vie continue. Tsy nagnano vidéo kesi publié kesi navy nampisoma tata la réunion ndeka Natal kesi contrat nan no moaly izy nampisoma. Nangit tsy annulé kesi contrat nan kesi zarek fu maro artiste Madagascar nefa artiste ro malaza zay tipika tsy artiste zay tsy artiste aminaro regny artiste malaza hein tsy annulé contrat nan parce que la vie continue. Na misy artiste si samby artiste mat contrat mampisoma fogna avy mivolagna mangigna tsika jiaby pour 1 minute ni ravavitsika na daitsika losy nianty losy no moaly ambiance mi continue fogno fanaovagna le asa. Tiasa etika. Merci merci manafo merci frère olombelogno anao nefa izy amin'igny nagnano concert anany la vie nany mi continue. Fa i Florika fogno tsy mahazo magnano la vie continue kofa misy olo araiky tsy misy agnaty réseaux sociaux ty ato. Za tsy mila magnano la vie continue alan'olo za kofa magnano la vie continue ko la vie naka ko continue ko tsy mila stop ko mila tsy mihinagna za mila treko horogna mila maty za. Maro artiste jo misy mampisoma France misy mampisoma Mayotte misy mampisoma Madagascar tsisy mi annuler contrat ro parce que la vie continue. Ro avy magna spectacle ro mivolagna 1 minute aby. Ia zebka dada tokony tady ijanogno fiainagna zay tadiavindrô zay ranga sasandrô za.